Cześć, z tej strony Kuluka i zapraszam Was do najlepszych 5 malowań Zentorn of Gita Online. Na początku wchodzimy w kolor podstawowy, kolor metaliczny i wybieramy kolor z pozycji numer 36, ciemna zieleń. Dajemy mu odcień perłowy i wybieramy żółty albo wyścigowy żółty. To jest wedle uznania pozycja 33-34 koloru. Następnie wchodzimy na kolor dodatkowy i szukamy tam koloru wyścigowego żółtego z pozycji numer 34. Teraz czas zmienić felgi i wchodzimy w rodzaj kół, koła sportowe. Następnie wybieramy felgi z pozycji 9 Merzain i zmieniamy na kolor żółty. I dajemy również żółty tym spod opon. Zentorno prezentuje się niemalże świetnie. Połyskujący żółty kolor, wszystko wygląda idealnie. Żółte felgi oraz żółty dym z opon idealnie wpasowuje się w całość. Teraz niebiesko-różowe malowanie. Wchodzimy w metaliczny. Dajemy kolor morski błękit. Pozycja numer 52. Wchodzimy w kolor perłowy, zmieniamy na gorący róż, pozycja numer 25 kolorów i teraz dajemy dodatkowy kolor i tutaj ustawiamy sobie różowy, gorący róż, pozycja też 25. Teraz czas na kolor felg, wchodzimy w koła, kolor kół, oczywiście felgi, dajemy sobie pozycja 14, gorący róż. Zmieniamy także kolor dymu z opon, też na różowy i wjeżdżamy. Ta paleta kolorów też wygląda niesamowicie. Wszystko się komponuje również w blasku słońca. Typowo damski, chociaż też może męskie kolory to są. Teraz czas na moje ulubione malowanie Zentorną. Wybieramy kolor podstawowy szafterowy fiolet, pozycja 69. Kolor perłowy będzie to kolor wyścigowy, żółty. Pozycja numer 34 daje świetny kontrast między tymi dwoma kolorami i wygląda według mnie epicko. Kolorem dodatkowym będzie ten sam kolor podstawowy, więc szafterowy, fioletowy, też pozycja 69, tylko w kolorze, tylko jako kolor dodatkowy. Teraz czas na koła. Zmieniamy kolor kół na czarne po prostu, znaczy felgi na czarne i fioletowy dym spod opon. Jak wcześniej wspomniałem, jest to moja ulubiona paleta kolorów. Samochód wygląda świetnie, bo jest złoto-fioletowy, jeszcze dym spod opon, oczywiście tuning na maksa. To jest wedle wyboru, jak i spoiler. No i to wygląda po prostu dla mnie niesamowicie. Teraz malowanie podobne bardzo do pierwszego, ale nieco inne. Pierwszy metaliczny kolor podstawowy jest to zielony, ale z wyjątkiem, że to jest morska zieleń, pozycja numer 38. A kolor perłowy jest to kolor kanarkowy, pozycja numer 35. Kolor dodatkowy metaliczny jest to kolor z pozycji numer 40. Nieco inny, bo to jest jasna zieleń, wybieramy go. A raz pozostało nam wybrać koła. Koła także zielone. Gruszkowa zieleń, albo cytrusowa zieleń, ale ja preferuję gruszkową zieleń, bo ona świetnie się wpasowuje we wszystko. No i oczywiście dym zielony spod opon. No i to nasze Zentorno jest gotowe. Ostatnia, piąta opcja w tym odcinku to kawowy samochód. Wybieramy kolor podstawowy metaliczny, kawowy brąz. Przechodzimy do perłowego, a w perłowym wybieramy lodową biel z pozycji 74. Kolor dodatkowy to będzie rozjaśniony brąz z pozycji 68.
kolor kół też by się przydało zmienić i będą to koła pustynne. Oraz dodajemy brązowy dym spod opon i zentorno gotowe. Dosyć hipsterskie kolory, całe zentorno brązowe, błyszczący się brąz i to taki bardziej kawowy brąz. Dym spod opon też fajnie, że dodano brązowy i zentorno wygląda. Będzie się na pewno wyróżniać GTA Online. To na tyle w tym filmie, druga część pojawi się niebawem, jeżeli się spodobało, nie zapomnij ocenić oraz skomentować tego odcinka. Nie zapomnij także nacisnąć przycisku, który umożliwi Ci śledzenie kanału na bieżąco. Tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam, myślę, że kolory się spodobały, trzymajcie się, cześć!